Hello, our videos will continue on infinitive verbs again. Infinitive. ምህቃን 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 means to attempt. ምህቃን to attempt. ምህቃን ምህቃን ምስታፍ ምስታፍ Mistaf means to attend. Mistaf. Mistaf means to attend. Mimrach. Mimrach means to attract. Mimrach. Mimrach. Mugsai. Mugsai. Mugsai means to avoid. Mugsai. Mugsai. Misinkat. Misinkat. Misinkat means to bake. Misinkat. Misinkat. To bake. Mudan. Mudan means to balance. Mudan. Mudan. To balance. Me'gad. Me'gad means to ban. Me'gad. Me'gad way mugad means to ban. Me'gad or mugad. Okay, both are the same. Me'gad or mugad. Mugad or me'gad means to ban. Nabsakha mihitsab. Nabsakha mihitsab. Nabsakha mihitsab. Nabsakha mihitsab. Nabsakha mihitsab op. Andu. نفسها محصاب to bath. طباي مقبار. طباي مقبار. طباي مقبار. طباي مقبار. طباي مقبار. طباي مقبار. To behave. To behave. مؤمن. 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 Me'man means to believe. To believe. Nai gele abal mukhan. Abal mukhan. To belong. Abal mukhan. Let me just shorten it so that easier konolkum bethazu ማለት Abal mukhan means abal mukhan to belong. Mirbah or متقام. متقام or مربح. مربح or متقام. To benefit. To benefit means مربح or متقام. ملقح. ملقح means to borrow. ملقح. ملقح. كتلقح خلها. كتلقح زي كونس. كتلقح. كتلقح. ملقح. ملقح is to borrow. Let me revise them again. I will go over them again. ምህቃን. ምህቃን. ምህቃን means to attempt. ምህቃን. مستaf. مستaf. To attend. مستaf. ممرخ. ممرخ means to attract. مقساي. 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 Sorry, مقساي زي كونه. مقساي
means to avoid. وسيخايا محلاف. مكساي. مسنكات. مسنكات. To bake. مسنكات. مودان. مودان means to balance. مودان. كنتاتكا ودنو. balance كبرو. To balance. مئقاد. مئقاد or موقاد. To ban. نفسخا. نفسخا محصاب. نفسخا محصاب means to bath. نفسخا محصاب. نفسخا محصاب. to bath. طباي مقبار. طباي مقبار. to behave. To behave. مؤمن. To believe. To believe. مؤمن. مؤمن. أبال مخان. أبال مخان. To belong. أبال مخان. مربح. مربح or متقام. متقام or مربح is to benefit. ملقح. ملقح is to borrow. ملقح is to borrow. Thank you for watching. See you in the next video.